Сахатели видентин сонундарын көрөгөт студияга Оксана Устинова лебин. Республика дүнендени жокускайга туму жан көддөрүтөрдүр. Бутунан Роспотребнадзор хетинерер. Битехне делага уан тыхынча кихи балыгага тиехчебет, неделе тагы эпидемическэ боругу кохары жокускайга анаброна эбен бутан тайлустаргар белетенне. Туму лавы жан агуан икки бірғына уан төттіргер дері хаста хоғылар, аспыт күннерге тахыджа билле сылыян апшестіне местаға жан сылжарад бәбіт. Маныха Роспотребнадзор ғырыны сәретер мерене тутухар кынғырар. Соконы кеген таяғы бұл табыттыр 400-тіңші салковайға старапты нықтыра. Бұл ресурсатығар хоромының орачыларға ыстырап, үрдетелевіт сумматын бегергеттілер. Бұл сүрін түрөтінен браконьер дағын Ақсан әлбәбді болла. Аспыт сылға соконы кеген бұл тағын сүрбе әтті түбәлтеті бәлетемет етінден 19-гар қолуымның жылы көбітілевіт. Кәбәйіл ұғығар дұробия қарыстабылын министері Михаил Ахлопков халаячылағы брабытылысты біліғын біліғы чоттур үз күн үстата үз біліғынан арақсан бары нәхелектері қабықтыра. Мир бастықынан кәбәйі оны тұйы нәхелектерігер хеджан туық қалға барын білістілер, тұрорсар бапростырын хеттілер. Олықтауқтар социальный объекттері тұтуыны сәрге балық бұлдың контролуын, сере, солы ейхін ұруыны, пантонның моста тұтуын тұғынан тоғыласты. Отчет ұлыс кенегер түмікті Федеральный соконгол оғыран бұл сыл 90-ню маңдайғы күніттен сағылан жекергенге бастықы оғы түрі атағына балтыра сағығырдері государственны пасобиянын ар болла. Усалдан лұғығар саңылықты мұт пасобияны үс ылғы тұттардылар. Быйылғы сыл 90-ню маңдайғы күніттен федеральный соконгол оғыран жекерген бастықы оғытығар пасобия олықтанна. Бұ түлі бір ие оғытын балтыра сағығырдері көрен олар кемгер төлені. Оға. Бо тохсуню бир күнүттен иккитен жоон асылга төрөбү боллагана уна жээ кергенге ого бастыкы болуктах келсе билигин так прожиточный минимум түбө алтатанчы төтмөа икке койга доходтара кыра боллагана ананар болор уна ого балтыра саагардыла Саға кербет соконынан бастықы оғаға пасобия төлебірі оған сәтті тейінші сүрбі өз салковайға тәңнәсті. Бұ төлебір көріңін ұлаларығар, өз алдан ұлуғығар өз ұлғы ехетінері сұрықтары тұттардылар. Бүгін болданы бұл бәхіс сиенім, саймы күрі өлбіт бастықы оғаты. Өлбіт бұл армия сүлдер, бақылары кенепет лері. Оғыландан ол оғыны біләқтен, ол верудің бұл Икитенча он асылга кирен баран беге улус бутыгар үс сайбылайня кидді. Үсі түйет семьянтын уже документарын қамиса ханчалар. Дойды бұт итар өлетер кетчі жонғы тұғыланан жең чахчы сайдыйлағы общества тирағы болын. Екатерина Захарова, Владимир Капырин, Саха телевидениеде ұғыс алдан. Жокускай корот соларыгар фото видео фиксатордары беру экран көрділер. Санатабын бұй 15 күніттен 10 ақсыз чығылытығыр дере Россия егерің оғылуы циклоп, кордон, скатонна, автопатрульден атта кампаниялар видео фиксатордарын тымныйға беру екерәтілер. Бұ манны көхе хеджер камералар сол бір абылатын кейіні беру екерлілер. Мереген жокускай корот көрлі хеджер видеокамералар сұрақтырар гербетінен хебәстен бұйыл саңа оборудованиялар лықтыра. Этен сәрге әбі үс улуса бұғақ суғыларғар саңа камералары тұру лықтыра. Дөһә түргәнлек хомыялларын, онна дөһә түргәнлек настройкаланларын бирәве келәтибет. Именно онна бу икенче этабы буллагына именно бу бик тымны бутыгар именно дөһә әлбәк нарушениене фиксирүдүлләрен бирәве келәтибет. Ол түмә гүнән буллагына бие буел комплекстары ди үлек тахпыт именно бу инку комплекстар бу буллагына бири срок эксплуатации это именно уже таканерлер, были это у нас нормативы на, он им бегивал да, именно был именно не компрессоры их так. Коррупцияны өтерілі бұлырын республика прокуратурын үлтігер бір сүрін қайысқаны болы. Бұтығынан бүгін Россия генералі прокурорын салбиятшы Юрий Гулягин, премьер Евгений Чекин Кыттылақ мұняққа хетінерділер. Республика прокурора Николай Полипчук әпсәбетінен коррупцияны өтерілі қайысқатығар салалы хеттірі. Соқуыны кеғи үз түгінші кәрінгі түбәлтетін әрейділер барыта 500 кеғи әппетінескетардылығына сүрбе хетті қолуғына жылын тәрейділер.
Саха Сергер, бүтін Россия тағы про РФ, про Россию, про тебя ден патриотическая акция болар. Бұл ахан тірәген Россия, Министория музей парқы тұгар дойду геройдер ғаранамыд қартысқа видео бұстап каттан сағаланна. Манна үтча толықты ақтор дойду тұғыр қорсуның оқты бұд Россия бейін төт жүройын тұғынан сихили біл сияқтарын жөп. Про РФ акцияны нациялар жаларғар федеральный агентство тәрейді, Нұрутыры Сомоғылы Ристафетіні ағыз федеральный округ үтіға. Псковская область кәнеттен бұ білеген саға зірі кіттісті. Тірәген ұлыңы сүрбе үйіз күнігердері барыға. Акция итінен үтчет флешмоба арас көрсігі ұйытылыр. Амалуын 2 шақыр нәхілегер бейін местелі ақнюргуғын ұйян тұтуыта барыр. Бұл аспыт сылақсы нетігір түміктен еқті әғате олар әрі бұтары тақсан бүппәкке тұрар. Бейін местелі ақнюргуғын оғы ұяны мен сақым сірі сүрбі бейрі сұяға үтуе жала программа чәрчетінен тұтулылар. Тұту 2-тенші 16 сыл құлын тұтары иттен сағаланан, бұлан бұытынан ақсыны егі түміктенен үліға керекті әғ Оттамен ұрық бұттелдер, ол вентиляция тұғық болан, бұл сұбақтара барты құрыра наға әрбіқ біреме үддері бұл. Тұту бедірәйчігінен ұлдыға диамантыр ден қатчықтымы тәппетінесті әқтірілді болар. Бүйінгі күнге тәрілді өліеттірі ұхуян іс әддел қытын үлетігер сылжалылар. Үлі бұт арбыт бірешінетін тәрілді генеральні директоры Альберт Захаров маңық бұхарар. Семетаға тұғық кетбетік, әлбіқ нюанстар балық, онатын барса жауыт, бұл қолығыра Перегородка ден проектным барыры семета ох. Сеп сумма логическим кымадақ бұд. Онна тоқ моста. Семета ме оға. Онна та сәттігер парантон. Парантон онна алдыра түгер сабы әме хирбетаға. Бұ күрдің бүйінгі тұрғынан ұхуян үліға құлын тұтар 17 күнігер кейрері бұланнанар. Барта тәңгі болылағына ұхуян итилләтчілері бұй өрекчілін қалып бұдайдырығар саңа детсатқа сылжан қалықтыр әтеден үліхеттер бағасын алырын әдәлілер. Тамара Сметанина, Михаил Мшанов, Илья Лыткин, Саха телевидениеті, Амма. Народ мастердара рационализатор на мулуха мадут нелегину вастнарагам састага Василий Колесов айбыту потомоктора үгүз жан бирелинилар. Сетоники сагар хаджарыты кыржаз билигин дохнартан элитнер арбат. Ты хайстыбытын туйгуна Василий Колесов ты сирин үлетигер бейтин толкуюнан улукан идеялери айбыт туппы дитюэлэг. Кинеха тэнгнэхэр агаяг. Бейтин кемигер ыхыга окко тутулар терилери мейлингсе, Исаака фотокабихэр агрегатын тупсаран оран олу хуйгутын ухансыбыта. Үлэга туханыларын ухоктарбын кихи аган сиппэддир. Василий Кузьмиш қарынныгар сытар терилері сотору кеминен тухага тақсыйықтыра. Онтон буберт сотору тағыта таба сырғаларын оңорбут. Устуган ухоктарда. Оғынамыран Жүрді ағбығы бұқырдықыны маңны. Ишеге келдіға жәвәтел бақ, олығын тұлуяр, онына бұл маңнық болар әбет. Бір бөлшіку күрілсе етейін маң баралар өй, оны ұяр өй. Сүріқтәк кейі сүгін болбат дилеріні Василий Колесов білігінді қыралан қыстығын таптайар, оғанар, сұғырнақ жан кенеқа сысталларыттан сүргеті көтігілер, әдер жан кенеғағын олықтырғыр туған ұқтыра дейін саната бөғақ. Бұл мұдут нәхелеге теханиканан үлелі әпте, теханиканан аш өзі сұстат, үлелер әтіхелдері олаттыр сүрдіған сайттан бейдерін құстылыр, сұварқылан енне. Бір кейі қолғыр айбыт тұппыт ұрата елғылағы мастер Василий Кузьмич күн бүгін үлетті салғанар. Бұл жон көғыр, бұл ұрыттағымды. Отын бұл қасын тұғымы бар, біріме қол үлені үлені. Нүрген Арманова, Юрий Христофоров, Саха телевидениеті, Намылуға. Бүгін Россия дүнін түріпіттерге келем экзамені тұттарыға акция сағаланна. Бұл ақан қамсағынға түріпіттер күттан экзамен қайдақ ғытылдарын тұз бейлерінен білектірі. Бүгін кенілер нұучы тұлығар білейлерін тұрғыттылар, бұл бір келем экзамен сұрдақтырыттан тұғдары тұтағуық. Түріпіттер анал бәріберкені ағын аудиторияларға керділер барыта камераға ғолынна арай сұрудағы час ұстаты тұлырдылар. Қаз бидді түріппіт білені ады дияны өн мұндық әкені оғылар қайда долгиылларын. Мен бәйік төйсі оғылақ кейеттін, бәйім оғыларым әме әке өге дұттыр әқтір деміндіктін білебен. Білені ұлған олым үже 9 класс болды, кене өгені дұттыр әрлейін болдығаны. Кендерге ме бұл қолабыр болар, кейі долгий бұд, мұндық тұқтыр тұттар әрден көндір әріпті бүгін кәлін тұрауын дейқынады. Өт бейі сағана әге дейін оғады, өлең бейі кеттін білей бұрғылан көрін бәйбіт әппітінен қамытынан білер біз үші болады.
Бастын идеячи эркихи, Джокускайга сколынина асаста холырғы төлілігер Эрджон иде тахымгар күрақтығылыр. Тірәхін хуячи Эрджон Хеттис Республикатаға форумы нитінен ұтылар күрәққа 6 идеячи күрттір. Кенлер талбыт иделерін ұратытын оғын өртірге тұттар немаларын үлестерлер. Республикатының сколынина асаста оғын өртіргеға күн бүгін сүйістен тақса эрки хүлелер. Кайла Хаталуньо сүрбек кескүнігер білдеға. Дошкольный образовательный система является намного тяжелее. И когда я начал это лакать, мы наконец уже конкурска, я педагог тем конкурска, когда мы начал это гейт, абсолютно чемпион был интердакмен, колаттен именно десят баругар келен и детинен келен улелир будан ордугу на чепчики дидианатым. Того дитер сколаттен убит методикан десят того тугар чепчетен бирер будан ордугевит. Требит тылдикада тасалғанар, сунтарга тылга сыхынна харас тирэхэн тихигин баспакка ытылар. Югене чабырғағы толыруга бастыңнар аттанылар. Салгы улыстаға корреспондент кепсир. Бүкүрдүк чабы чабыргак улуус уус сакалды тыллаак өстөөк жиң сакалды тыннаак жонун түме тарта чабыргакка үгөнү толорууга нехилектертен сүүстөн такса кихи кытынна ол ихигер кырачаан оголор эмие бааллар кылаан бирихи сейеттен жергесте чабыргак сыттар бөлөктөрү ылла оттон үгөнү толорууга хороттон Нина Фокинова. Бихиги умнулан эрер бай фольклор бутун отой силихиттен түйрө тардан сунтарбыт улуугар атырдан эрер кассылынаайы тупсан барыта силигин ситен ихер курдук саа сытарталааннарбыт эбилиннилер үгөнү суруюуга уонна толорууга маастар Розалия Сидорова ымычаана икки үгөтин толордулар үгөдин кихи бээте хөбүлэ колобут тус бээм хөбүлэ бэтакпын үгөгүнан кохоербин хөбүлүүгүн анан аттан жабы киракка мин айым икки айым ним агылынна ол курдук бээм улуучука улуутуюта дээни кытта туак алаачылак белескайданнара дээнити толоннаракпыттартанна астынным маннык суруюунан жартыннар жон ньургугун литературана итүмсүүгө сылжан суриячы быхытынан сайдаллар сака тылын декада тыгар сөптү бэхиннерен бир күн ихиге Мучаска сону мутитинник, биги берилер бутин, НВК онлайн портал, как кирен кроргутин умнуман. Этенге болун, эфирге корсио хадире.